Nyadi selamat betemu baru ba Ruai Channel Panggau Libau. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga siti cherita pandak ti kala nyadi ba kami sebilik. Emm aku nyu mulai ke pengingat aku tu baru. Ari nya aku bisi betemu enggau siku ke dituntung penusah tu ari nya iya nya anak menyadi indai ku empu aku lalu berandau ngan nanya iya cherita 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 ke meduai tadi udah nya tadi aku lalu madah ngan iya nyadi cherita nuan tu ku aku aku mansut ka ba channel youtube aku bekunsi ka ba dia ku aku nganu iya au ku iya nganu aku ari nya setuju ga nganu aku ari nya nyadi. Ketu ke bala peninga semua ti kita ka nemu keni jerita kami sebuat tu 10 taun ti ke udah nyin suba. Nyadi anak menyadi indai aku empu suba te kala kena lalai ka entu kamba. Nya tu kan tusi-tusi bula tu amat nyadi ba kami empu. Ha maya nya kami agi sekul pemeri bisi 10 taun meh ke udah nyadi nuntung kami sebilik. Kira ke taun 2010 suba ti nesal ingat aku nya laban ke agi mit suba tang sigi udah ingat endar. Kami tu laban ke bela-bela agi mit memagang deh sigi nadai nemu jaku lara belanda kiba belanda kanan asal mati nya gaga tadi. Suba ukai nya baka diatu, diatu bala nembiak nya bisi telipun chulik diri empu dikayam sida. Nya ke merindang sida ba bilik ti suba pama jam. Lemai deh lalu nadai ngira bukai pema enda main bela berumah tadi nya aja meh runding ti suba. Nyadi lemai nya kami sebuat tu tadi nya pema muas ke main tengah laman dia deh. Nyau terunding kami tu tadi deka bebai ke mai pangan diri main lalai. Nya nemu kita main lalai ku aku tu nah. Maya nya aku nyadi tukang giga kami sebuat agi ingat aku maya nya. Jam maya nya urung-urung nya sigi nyudah ngalih agi pukul 6 lemai. Bedau ga entu silau endar ga maya nya ti enda silap-silap aku kami maya nya bisi tubuh 6 iku ke sama enggau main lalai nya tadi deh. Nama deh berumban meh sida ke bukai nya tadi belalai bisi sekeda nya tadi belalai ba baruh tangga, bisi sekeda nya tadi belalai ba belakang sangkar manuk, bisi meh sekeda nya tadi belalai ba belakang rumah nyapi laban kelibun kami semak tengah laman nya deh. Nyadi anak menyadi indai ku tu tadi benama Anyi tu tadi. Iya lalu belanda niki ke tengah rumah kin lalu belalai bebilik din Anyi nya tadi. Kira satu nyentuk 10 pan udah ga ambis aku lalu belabuh ga ngiga sida ke udah belalai magang-magang nya tadi. Nyadi sida ke ba tanah nya ulih temu aku magang-magang laban endur dia kenda besai sereta alai sida ke belalai nya mega sigi alai kami ke selalu belalai ke pangan diri. Enti kami tu tadi bisi main lalai maya ngelama tu deh. Nyadi tinggal siku da agi ke bedau ditemu aku maya nya neh ke benama anyi nya tadi. Ambis alai nya digiga kami sebuat nadai ga temu anyi nya tadi. Digiga kami baru rumah nadai giga baruh tangga nadai giga ba belakang sangka manuk belakang libun nadai dikangau kami nadai agi nyaut. Kami kami lalai tu tadi sama bela enda nemu anyi nya tadi. Udah niki ke rumah kin. Aa peda enda lama udah nya dia apai enggau indai aku datai ari pendai nyin pulai mandi lemai betunda udi singkang kaki de mar ga orang sigi melaki bini nyi ngumba. Ninga kami nyu rerauh ba rumah baru rumah din ngangau ke nama siku ne tadi dia apai ku lu nanya nama kebuah kami ngangau ke iya pia ku tanya apai ku tadi. Ai nyaut maku tu tadi madah ke iya nadai enggau kami main ba dia agi. Digiga nadai agi iya pia ku aku tadi. Ku aku enti anyi ku aku nya tadi. Ninga pia dia apai ku lalu madah lalu nyaut. Kada enda udah pulai ke bilik sida kin nya tadi. Ti udah pulai ni nya lah giga kita pia ku apai ku madah ngaku ari tangga nya dia tadi deh. Dia pia lalu bejaku baru. Umbas nya main da lemai hari tu. Mandi kai kin kita nya kala agi bisi orang mandi pendai din. Nya tu sabun. Pia ku apai. Ninga pia kami sebuat lalu nadai gaki luh ngiga anyi nya tadi laban ke udah ninga apai madah nyangka iya udah mulai kediri ke bilik sida empu pia ke nya tadi. Aku lalu belawa nuju apai ke agi degi-degi ba kaki tangga dia lalu nyingkau sa sabun ke udah suak ke iya ari tadi lalu belawa ke ai kin kami sebuat ne tadi. Nyadi apai aku lalu limpang nurun ke libun kin laban ka nyetat iya nyapi deh. Aa malam nya kira kenyau pukul 7 malam sigi maya jam orang makai malam nya neh. Dia dindai nyi tama ke bilik kami. Maya nya kami sebilik nang sigi benung makai. Enda ga berusta makai nang sigi udah tengan-tengan iya makai deh. Madah indai anyi bisi datai indai kolong lalu ke makai tang iya madah kediri enda lalu negu asi ke agi angat ba periuk dia. Ai indai anyi tadi lalu nanya aku ke benung makai nya tadi. Enda meh tanti ka aku abih makai ngumba endar. Igat, ku iya. Bisi meda anyi deh tadi. Nama iya nya talu bedau pulai pulai hari tadi pengudah madah kediri deka nurun main lemai tadi. Pia ku ina anyi wai. Aku ke benung makai nya tadi lalu berumban-rumban nyaut iya. Indai, nya nama ga anyi nadai udah pulai pia indai? Ku aku laban ku sigi selalu ngindai ke laban ke anak madi indai aku nya te. Nya pa aku jaku baru. Ku mai aku udah pulai meh nya tadi meda iya nya udah nadai agi enggau kami main ba tengah laman din. Pia ku aku. Nadai ah. Tah lalu nadai pulai iya. Nya aku ke ngabas kitu. Laban enti iya nadai bilik din udah tentu iya ditu ngelama tu enggau kita. Enda aku irau ati. Pia ku indai anyi wai nyaut. Maya nya kami sigi udah tembu makai magang-magang dia apai aku lalu nanya aku. Iya nama kebuah kita ngiga anyi tadi ba baru rumah lemai tadi deh. Nya sama ga kita nya main tengah laman dia tadi, pia ku apai ku wai nanya. Ii, kami tadi main lalai. Semua sida temu aku magang semina anyi aja enda temu kami. Ambis tengah laman nya dia giga kami nadai meh. Nya meh kami ti nyau ngiga baru rumah kin tadi engkai bisi belalai ba baruh ramu dia. Tang maya kami ngangau ke nya tadi nadai ga nyaut. Nya pia ku aku nyun. Utai tanya apai ku nya tadi, apai ku mai nya wai sigi udah nyandih pe dinding dapur sambil benung kiruh ngulung insap semakau iya neh. Ai ninga utai terang ka aku nya tadi dia dindai anyi lalu belabuh irau amai ati wai. Mua iya tampak amai puchak kelat dipeda maya nya. Indai anyi lalu beguai-guai pulai ke bilik sida kin baru. Datai din iya lalu madah ngagai laki iya nama kebuah anak seduai lalu enda pulai-pulai. Iya lalu ngasuh apai anyi ngiga anyi berumah kin. Engka anyi nya tinduk kini ba sebelah ramu dia pia ke tadi. Sereta apai anyi pansut ke ruai dia iya lalu nesau sida ke bisi beruai dia sama besaup minta tulung begiga ke anak lelaki ba baru rumah din. Aa ninga apai anyi entadi minta sah laban bisi penusah ti sida dia di sida serumah pa lalu begau magang-magang. Sida serumah. Sama besaup nurun ke baru rumah kin magang-magang sama enggau ngiga anyi nya tadi. Apai aku enggau ga nurun ke tanah kia laban enggau orang begiga deh sema ku jaku tak ambis baru rumah nya dia wai ditenggau sida ngena pichit tang nadai ga meda tudah anyi nya tadi. Giga sida ke penai kin giga belakang libun inya api giga baju bilik sambil ke bela beterauh ngangau ke nama anyi tadi ngecha kia tau bisi ninga tang nadai ga temu sida iya. Indai anyi maya nya wai sigi lama udah nyabak sambil daum sida kini indu batas din. Nyadi kitai ngelengka ke sida ke benung kiruh begiga ke anyi ba tanah tadi deh. Diatu kitai nyau ngenang anyi ga diatu au. Nyadi maya nya anyi gaga udu wai benung chapuh ketawa begagai enggau sida ke bukai ti sama agi mit ba pendai dia tadi. Emm ari maya nya kira-kira iya benung baru ka niki mata panas baru ka ngangat ke dunya mensia. Nyadi anyi tadi nadai ngelala orang ke enggau iya main gagai ba penaik dia tadi tang meh laban ke nembiak. Pama sebut ke main nadai nyentu ngira ngelala tauka enda asal meh main ke nya kai tadi. Nyau pemua muas sida ke begagai ba penaik dia tadi dia anyi lalu dibai bala ke bukai sama enggau iya. Main gagai entari deh nepan perau. Aa nama deh bekayuh meh sida sebuat entari ngili ai sungai nya nyau ke mua mua sida bekayuh enggau sida dalam perau ja tadi dia pen sida lalu datai ba langkau putan. Nyadi langkau putan ke sebut aku tu wai endur kami selalu nang nganjung tunggun api maya orang mati. Aa nya ke bisi ga aa penama nya dia tadi langkau unggun api. Aa sama dia magang iya tadi deh. Dia deh perau sida tadi nuntung ba pendai orang peda iya. Sekali iya meda ke atas kin ari endur ke duduk dalam perau tadi deh tak bisi rumah panjai orang wai panjai amai amai dipeda iya. Orang ba rumah diem didinga iya maya nya. Ari pendai nya benung begawai rami richah munyi panjung munyi ketawa munyi tabuh munyi rejat kaki serumah menyedia tadi nyaris udu dinga iya. Dia deh sida ke sama dalam perau tadi pan lalu mai iya niki lalu sida madah ke nya rumah sida iya. Ninga sida iya madah ta rumah sida iya, dia enda ga anyi tu entu irau ati laban iya udah bekaban enggau sida nya tadi lebuh ke maya kami ngagai pendai tadi deh. Oh niki meh sida nya tadi datai ba ruai dia, datai ba rumah dia anyi pan lalu duduk kaban iya ke empu ruai. Dia anyi meda ba ruai dia wai maya nya chukup iya mayuh orang. Bisi ke ba ulu din bisi mega ke bilik ditu. Nyau rindang iya meda sida ke beruai nyendik tadi laban ke bebuti tu. Nyadi anyi tadi enda ga nanya bala kaban ke bisi sama duduk beruai dia. Nama ga pengerami sida iya maya nya deh. Emm kira bisi segulung ruku insap baka nya meh tadi anyi udah duduk beruai dia tadi tu ai. Berati ke bala orang ke bemain dia bebuti dia. Dia deh lalu dikangau ke orang makai beruai dia tadi iya tadi kangau bai orang makai nyadi anyi madah kediri enda lapar agi kenyang pia ko iya. Aa ninga iya madah kediri enda majak ke sia kaban iya tadi mansal ngansak ngasuh iya makai tang anyi keras madah diri enggai. Meda iya enggai dia deh bala kaban iya tadi wai tak lalu masung iya lalu ka nyapi kerat babi ngagi mulut iya tadi tu. Nyepi diri pasung dia anyi pan lalu engkuda ke ngelepas ke diri. Tang meh makin iya engkuda makin sida nya bendar agi masung tubuh iya. Ukai semina sida kaban enggau iya main gagai ba pendai dia aja ke enggau masung tadi tang meh sida ketua tuai ke bisi ba ruai dia deh pen sama bela enggau masung anyi nya tadi. Aaa orang ba tengah ruai dia pan lalu manjung baka gaga bisi bulih utai. Benung sida bendar amai masung tubuh anyi tengah ruai ntari deh. Dia ari pan lalu beguntur enggau kilat nyadi-nyadi nya bata langit din. Ninga munyi guntur, dia sida lalu ngeleka ka anyi lalu belawa ke tengah laman kin. Ruai nya dia nyu puang laban semua sida serumah nya udah nurun tengah laman ka magang-magang tadi deh. Dia da anyi lalu belanda gia nurun ke tengah laman kin nitih ka sida ke bukai laban takut kediri berumah panjai nya deh. Tambah mega nyukai rumah iya. Datai ba tengah laman din dia iya tak meda ari ujan wai. Utai ti nyelai nyadi maya nya dipeda iya ari ke ujan nya ukai ujan kai baka ujan ngelama tu nya ngemasah ke dunya tang meh ujan maya nya dipeda iya tak rendai labuh ari langit nyin dipeda iya maya nya. Nyau penuh tengah laman nya dia endur alai rendai nya labuh ari langit din deh. Ari maya nya enda ngetu-ngetu guntur sereta kilat lalu enggau angin ti balat amai ba tunga sida iya dia. Sida serumah ke udah dulu nurun kia tadi pan sama bela begau betangkap ka anyi enggai ka anyi nyulih ambi orang pulai baru. Pia ko munyi sada nyawa sida nya tadi ke tuai nya madah. Orang nya dia pan nyau begau baru ga betangkap ka anyi. Nama deh daya tudah tuai nadai ulih ngelaban agi ulih tangkap orang nya tadi lalu tanchang orang ba tengah laman dia dia. Oh nya bak me tudah tuai deh minta minta deh kasih ke sida ke dia. Tang sapa ke peduli kia nyabak nya deh. Nyu ngasuh sida balat agi ketawa meda anyi nya nyu rauh-rauh nyabak minta lepas ke sida iya. Dia deh tuai sida iya tadi pan lalu mansang ngagai anyi ke udah tanchang nya dia tadi. Iya ke mansang ke iya tadi ukai mansang kusung tak mai ilang iya mansang ke tadi nya. Nya meh munyi nyawa anyi ke nyabak men tadi wai nyu inggar singgar agi rauh serauh agi minta dilepas ke iya. Laban iya nemu apai tuai nya ke iya sigi deka munuh iya. Sekali deh, tena mukai-mukai wai benung apai tuai ntadi ke benung bejalai mansang nuju iya ke iya. Dia deh ujan rendai kelabuh ari langit ntadi pan lalu ngetu. Nya udah tak misa iya. Peda enda lama udah nya, ujan baru gari maya nya dipeda anyi. Tang ke sekali tu ukai ujan leka rendai, ukai mega ujan leka ai amai. Tang meh nyau ujan leka beras bechurak warna kuning nya. Mayuh amai peda anyi labuh ari langit nyin nyu bekecheling aja leka beras nya tadi labuh deh. Dipeda anyi sida serumah ke bisi tengah laman nya dia. Nyu baka ke pedis sida iya kena tinggang ujan nya. Nyu pepar sida ngelari kediri ari kena tinggang beras kuning nya tadi deh. Semua sida nya tadi nyu bela ngelari kediri empu ke rumah kin magang-magang ke belalai deh. Iran ati anyi meda sida nya tak pedis kena tinggang leka beras nya. Tang meh tubuh anyi. Nya tan nadai asai ke iya leka beras nya. Ke ninggan tubuh iya anang ke pedis ngasuh iya geledi nadai meh leka beras nya munyi ku iya. Tang meh maya nya anyi nyau ngasai kediri empu tenda bebah wai tadi. Tak nyau ngantuk leka mata iya sepi ke iya maya nya deh. Nyau enda alah tat agi dia deh iya pan lalu mejam leka mata iya. Iya palut tinduk gali betengah laman dia. Sida kini indu nadai ngetu-ngetu nabur kerendai ba bilik sida indai anyi ari dapur nyentuk ke ruai nyentuk kaki lima kin sambil ke besampi menya tadi. Udah nya baru sida nabur ke beras kuning ti udah digaga nya tadi. Ari dapur nyentuk kaki kin nya tadi tabur sida iya. Maya nya ruai sereta kaki enggau petengah laman din sigi udah penuh magang-magang laban sida serumah ke datai ngesah penusah nya deh. Nya ka pemanah kitai Iban tu betulung. Nyadi bisi siku petunggal sida indai anyi tu ba bilik sepiak sida dia. Ari tengah laman nyin mansang ke bilik kia tadi. Mansang ke bilik indai indai anyi ke laban ke deka ngambi ai amai ke dirup sida tengah ba tengah laman din deh. Lebuh maya ke mansa bilik tanju dia tadi, dia iya bisi ninga munyi anak mit nyabak wai. Munyi nya nyabak enda besai didinga iya. Nyadi maya nya, sida ke indu-indu bebela ba dapur deh magang-magang. Sekeda nya tadi ba ruai. Ninga te bisi anak mit nyabak tunga tajuk kia, dia petunggal indai anyi nya tadi pan lalu belubah-lubah iya mansang kia sambil iya ke nenggau ngena pichit ni tunga ke munyi nya tadi deh. Makin iya semak, makin munyi sabak anak mit nya inggar didinga iya deh. Munyi nyawa nya didinga petunggal indai anyi nya tadi datai ari siti amari gari sida iya. Ooh utai maya nya wai enda tentu terang bendar laban ba ujung nya laban ba tanjuk nya tadi bisi pangking dalam pangking nya bisi amari gari munyi sabak nya tadi datai ari amari gari nya. Nya ku dinga petunggal indai anyi nya tadi. Makin lama makin semak makin lama makin semak iya enggau jemari gari nya tadi deh. Makin munyi makin munyi sabak nya nyaris agi. Makin lama makin semak petunggal nya tadi enggau jemari gari nya tadi deh. Makin ga munyi sabak nya nyaris agi didinga iya. Lalu ditenggau ke iya ngagai baruh mari nya nyangka te bisi tepeda ke utai te nyabak dia tadi. Tang nadai ga iya meda. Datai ba mua mari dia tadi, ngam-ngam ba pintu mari nya, dia iya lalu ngebak ka pintu mari gari ne tadi lalu tenggau iya ke dalam mari nya. Laban ari nya penatai munyi sabak namit ne tadi deh. Sekali ditenggau iya pichit ke dalam kia, nadai iya meda utai ba atas mari nya deh. Munyi nya sigi nyemetak bendar didinga iya ba dia lalu udah terang didinga iya. Benung gining kiba gining kanan deh tadi deh dia tang ngasai ke bisi utai nitik ari atas ninggang pala iya. Digama iya pala iya tadi enu nitik nya sepi iya wai tak basah laban ai. Aa dia iya pan lalu nenggau ke lempu pichit iya ke atas kia. Sekali iya meda ba atas amari gari sida iya nya wai. Tak bisi siku anak laki mit benung gali melakang kia. Anak mit nya benung nyabak ngepia mega anak mit tadi basah baka ke baru udah pulai mandi nyi. Meda bisi mensia gali ba atas amari dia, dia lalu nguji megai sereta ngalihka anak mit nya. Sereta anak mit nya udah dikalih kia. Lalu nunga iya mega pichit pan lalu tenggau iya ngagi mua anak mit nya. Sekali iya meda anak mit ke nyabak tadi iya nya tak anyi nyi akai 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 te iya nya tekeni keni ke rembus betah ba atas almari gari dia ke tadi ka aku. Iya berapa kali kami udah ngiga endun suba nadai meh temu nya da penyelai iya. Iya tak gali atas almari nya. Oh meda nya tak anyi petunggal indai anyi tadi pan lalu manjung ngangau ke sida bala ke bukai ke datai kia sama enggau mantu ngesah pengawa iya dia. Ninga bisi nyawa orang manjung datai ari bilik tajuk nya. Dia deh indai anyi penalung sugau angkat lalu belawa nuju nyawa ke dia ke dinga iya tadi. Pia mega sida ke bukai bela nitih ke indai anyi belawa kin magang. Datai dia, petunggal sida enti tadi sigi udah narit anyi nurun ke baruh. Sereta datai dia, indai anyi pen lalu merap anyi enggau sabak-sabak. Gaga ke iya udah ulih temu baru pengudah sida nabur ke beras kuning nya tadi. Nya. Nyadi. Iya bisi nusi ka aku lebuh maya lalai ke entu kamba nya nama pengawa iya dibai orang. Nyadi nya iya tadi nya nemu kita. Nyadi bisi mega kami serumah suba tesat dalam kampung puang enda sama baka enggau anyi tu. Nyadi iya tu bisi bai niki ke rumah lalu bisi mega mandi ka beri orang makai semua. Nyadi siku nyin suba ke dinga-dinga ais pending aku iya suba tesat dalam kampung puang nya. Nyadi lebuh maya kampung puang tadi betemu enggau bala iya empu iya dalam kampung dia. Nyadi bala nya pulai ngagai ikan. Nyadi nya titih ke tadi titih pulai ke rumah. Tang meh nya tadi enda enggai datai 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 di rumah pengujung ke hari penyu malam iya perlu tesat nya. Nya sebengkah nya tadi mayuh cherita nya. Nyadi aku mina maksud ke jerita tu aja jerita tu kala nyadi ba bilik kami empu laban. Anyik nya suba deh. Puh endar ga diau ba bilik kami suba ke meh agi mit suba ke nya ke iya. Nyadi kira ke neka nya aja cherita kitai ke sekali tu anang anang guai anang guai lari kita agi mayuh cherita kitai tang ungkup ke sekali tu naka tu ketu ke aku. Nyadi anang ningat terus ke support ngagai channel tu ngapai mega support ngagai channel baru ku nya Bujang Pagari Official ba dia kitai mina belagu kitai beda ulih ngaga pengawa luar laban diatu bedau entu terenah endar penyakit tu au. Enti udah terenah ila baru aku ngaga video keluar. Nyadi nya aja ari aku nan ingat terus support channel tu. Support kita adalah pengering aku. Iya nya ari aku Bujang Panguli Bau Tua Raja nya Bujang Pegari anang ninga sigat semangat selalu. Bye bye.